Deputada PLP konsidera Timor-Leste défisit iha esportasaun, tanba governu la fó prioridade ba dezenvolvimentu produtu rai-laran. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál hateten, défisit Timor-Leste nian ba esportasaun kada tinan millaun 700 resin, tanba governu la fó prioridade ba dezenvolvimentu produtu rai-laran ne'ebé iha poténsia boot atu halo esportasaun. Kona-ba ita-nia deklíniu iha ita-nia esportasaun ba produtu sira, ita hotu hatene katak, primeiru, ita-nia primeiru produtu ne'ebé maka hetan esportasaun boot maka mina, ita-nia petróleu, segundu maka kafé. Maibé, se tuir informasaun husi Institutu Nasionál Estatístika nian, kona-ba ita-nia produtu sira ne'ebé mak ita esporta iha deklíniu ka iha diminuisaun iha ninia importasaun ou esportasaun, ne'e ha'u hanoin ne'e kauza husi ita governu ida-ne'e la fó prioridade ba dezenvolvimentu produtu ita-nian, produtu rai-laran sira ne'ebé mak iha poténsia boot lori ita atu bele halo esportasaun ba rai-liur. Produtu poténsia ida ne'ebé maka ita segundu lugár husi petróleu maka kafé. Ita hatene katak kafé produtu ne'ebé mak ita halo esportasaun boot tebetebes, ne'ebé ke ita kompara ho oitavu governu nian, oitavu governu fó prioridade, insentiva agrikultór sira halo kultivu ba kafé foun, no mós halo poda ba kafé sira, hodi halo reabilitasaun ba kafé iha área munisípiu sira ne'ebé maka potensiál ba kafé. Iha altura ne'ebá, ita-nia nivel be produsaun sa'e, no mós ita-nia nivel esportasaun ba kafé mós iha aumentu boot tebetebes. Mas husi nonu governu nia polítika agora ne'ebé ladún fó prioridade ba setór produtivu, inklui produtu kafé, ida-ne'e mak parte ida hodi kauza, fó impaktu ba esportasaun ita-nian agora tun ba 700 milhões. Tuir deputada ne'e, governu presiza tau prioridade ba programa revitalizasaun kafé no produtu rai-laran ne'ebé iha poténsia boot atu halo esportasaun. Ita espera katak governu, liuhusi Ministériu Agrikultura, em kooperasaun ho Ministériu Komérsiu i Indústria, bele hadi'a fila fali ita-nia, halo fila fali prioridade ba programa kafé nian, atu nune'e ita bele hasa'e fali ita-nia esportasaun ba kafé ne'ebé maka ema barak hatene, rekoñese katak Timor nia kafé kualidade ida ne'ebé aas. Ne'e ita dehan katak governu nia polítika, nonu governu nia polítika mak la fó duni prioridade, tanba sira haree ida-ne'e hanesan buat ki'ikoan ida ne'ebé la iha valór, buat ki'ikoan ida ne'ebé la fó benefísiu ba Estadu ida-ne'e. Mas ba povu RDTL, liuliu ba povu agrikultór, povu kafé-na'in, povu to'os-na'in sira, ne'e buat ida ke valór boot tebetebes, tanba kuandu ita insentiva sira kuda kafé, sira bele hasa'e produsaun kafé, no ita bele halo esportasaun kafé ho valór ne'ebé mak, kuantidade ne'ebé mak aas, ne'e ajuda mós sira hetan rendimentu, i ajuda mós sira atu bele iha kriatividade rasik no la hamenus dependénsia ba governu atu fó buat hotu-hotu ba sira. Mas ita haree ba polítika governu, nonu governu nian fó liu prioridade ba asuntu infraestrutura, liuliu ba estradas, pontes, alargamentu estrada. Entaun, povu ki'ik ne'ebé mak maioria agrikultór ne'e la hetan prioridade, la fó atensaun atu bele hadi'a sira-nia moris liuhusi setór agrikultura. Maske Timor-Leste produtu barak ne'ebé bele fa'an, maibé durante ne'e produtu kafé no mina nuu mak koñesidu iha merkadu internasionál. Durante ne'e nesesidade bázika sira kuaze importa husi nasaun seluk, inklui foos, tanba produtu iha rai-laran la sufisiente. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.